Kanjani into belungu. Belungu bahlala ngazini nale nto le. Sinomshana naye ukuthatha blo. Katsheni. Mfo. Unjani futhi? Akulungile mfo. La ngathi futhi nginenkinga la. Kwende njalo? Khuluma naGatsheni, awuqhamuki kuleti nkinga kaGatsheni. Ngizama nge-100 futhi. Athi ngimithisile futhi nothi amapampasi. 100. Kwende njani utofika la kaGatsheni wayathi imali kaGatsheni akusiyedlalela watoboleka yini? Ngidlalela mina ngathi ngizokuya nje athi ngifuna ukuthi amapampasi ngimithisile. Yathi kuthi imali kaGatsheni inemigomo nemibandela. Yayathi imali yaGatsheni. YaGatsheni imali ngangayifuna ayifunda inkinga mase kumele ibuye imali. YaGatsheni ngakuniketa ngoba umfana wamkhizi ngiyathemba. Mara nje ufuna ibuye. Tawubuya. Gatsheni akatsanza kugijimisana nebantu masafuna imali. Ngoba Gatsheni akadlali. Akadlali Gatsheni. Gatsheni. Nokubuya benyathu khuleka. Akadlali Gatsheni. Ngiyayifuna imali yakho. Hayi imali yakho utayithola ibuye benyathu, utayithola eGatsheni. Gatsheni akavani inkinga. Akhuleka usale kahle futhi. Usale kahle. Suka. Basicosha nje njalo nje. Hayi imali kaGatsheni ayifunda inkinga. Suka la. Ya. Gatsheni. Hamba. Right Gatsheni. Umhlasele ngani Gatsheni minzo? Gatsheni nginetinkinga Gatsheni sengifikile Gatsheni. Hayi bo wena chispo. Ukhala ngani? Gatsheni njengoba sengifikile uyathi nawo Gatsheni. Ngiyakhala Gatsheni ikhaya ishimpilo kunjalo Gatsheni. Khuluma naGatsheni kwendakalani? Gatsheni lapha siphelele rice Gatsheni maye lipalishi sezigciniwe Gatsheni. Hayi bukahle chispo. Kunjalo Gatsheni lengikhala ngako 100 rand Gatsheni. Ukhala nga100. Uyayathi imali yaGatsheni kuthi mase kumele ibuye akudzinge ukuthi sigijimisana nani ama circumstances. Uyamathi Gatsheni ngiyamathi Gatsheni. Gatsheni akadlali. Imali encane kakhulu Gatsheni. Akadlali Gatsheni. Ngiyanika Gatsheni imali yakho. Ngakuniketa 100. Mara Gatsheni akadlali. Gatsheni masafuna imali yakhe akadlali. Akagijimisani bantu Gatsheni. Sibonge Gatsheni. Gatsheni. Usebenza ngeliqiniso Gatsheni. Gatsheni akadlali. Gatsheni ingodi. Akangahathi lo tova ngaGatsheni. Gatsheni. Bazi thina kubo Gatsheni mfuka. Gatsheni. Asogijima kakhulu asambona Gatsheni. Kujayiya lapha futhi man. Ujaye kakhulu. Ukele mina kasekunjalo TikTok usikhathi esihambile. Nasekaphela 30 minutes ufuna njalo sengaphela. Gatsheni ufuna imali yakho. Mina imali yakho uyifuna sengaphela 30 minutes. Ebhuti imali yaGatsheni mtala ngelminutes 10 rand. Italile imali yaGatsheni yalo seyafuneka. Uyabona nje ubuhambe 30 minutes. Uthi imali ya 300. 300. Ebhuti Gatsheni asidlala. Gatsheni. Dlala Gatsheni. Ini uyakoloza yini? Unenkinga? Gatsheni akadlala. Ungangibamba Gatsheni. Shemara. Asidlala Kanjalo nje sesesele yakho. Konke la imali yaGatsheni ayidlala bhuti yatala ngelminutes yatala. Dlala Gatsheni. Inama ile usokuyaphi? Lalela Gatsheni uyakoloza. Gatsheni usebenza njani lo? Sebenza njani? Kom. Tatibona mina. Ebhuti unenkinga yini? Gatsheni akadlala Gatsheni. La bese la uchicha ingoma la. Alright. Uchicha ingoma la. Alright. Yeke la sekla ubona mfana wakho. Gatsheni itala ngelimini uniketa mfana wakho. Ayina masitoko siyapha. Ngishiso la. Uyakoloza. Gatsheni suka. Utayiletha le mali yami sothatha indoda yakho. Gatsheni. Hey bela. Sengikhohliwe. Gatsheni ngumuntu. Ngumnapse futhi. Ebhuti sayivele establishekile. Uyabona njengoba sesikhuluma sesimosha isikhathi esingaka. Sayitalile imali yaGatsheni. Gatsheni akadlali. Hawu Gatsheni. Mali yami la Gatsheni akadlali. Bye. See you tomorrow. She's boy. Gatsheni. Usiyabaleka ngahlangana nawe. Gatsheni sokhona TikTok usikhathi siphelile cheese boy. Ngijika la. Alright imali yaGatsheni seyafuneka 500 nyalo cheese boy sengiwulanzile. Nyalo Gatsheni.
imali yakatsheni phela iyafuneka katsheni akadlali akaphela 20 minutes 20 minutes imali yakatsheni itala ngeli minutes 10 minutes bala kusona mali nyaka 20 minutes is 200 katsheni ngikutshelela ngathi imali yakatsheni nama circumstances uyakholoza kuright phela ngiyabona ubuqoke kamnandi katsheni akadlali khumula sport khumule katsheni khumula uyakholoza katsheni ngikhumule ko khumula katsheni akadlali katsheni ngiphatheleni plastic katsheni is always prepared kwetinto letifana nale katsheni ngimashonisa faka nje faka lapha ngifuna kakhulu la faka katsheni akadlali le utawalanza mangabe solethe imali yakatsheni nakathelele bayamathi katsheni akadlali and katsheni is always prepared katsheni sengidakubongisa nje mara bekumele ngabe ngiyasithatha sengidakwekela ngoba vele ngisho isibhola katsheni yephambi ngala hamba ngetinyawo katsheni nakadlali katsheni is always stay on point katsheni oh my god nakadlali katsheni mana katsheni yafuneka